Хи хъуыддаг байгом кӕнын ӕмӕ йын йӕ райрӕзтыл бакусын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы амалхъом адӕм. Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕххуыс алыхуызон у. Зӕгъӕм, гранттӕ республикӕйы фӕрӕзтӕй дих кӕнынц. Стыр ӕххуыс кӕны Уӕрӕсейы амалхъом адӕмы корпораци дӕр. Йӕ минӕвӕрттӕ ӕмбырды архайджытӕн радзырдтой кредитон хъуыддӕгты тыххӕй. Сарӕзтой сын семинартӕ ӕмӕ тымбыл стъолтӕ. Се ргом ма аздӕхтой хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттӕн ӕфстӕуттӕ, лизинг ӕмӕ льготӕтӕ ныффидар кӕнынмӕ. Цӕгат Кавказмӕ корпораци стыр ӕргом здахы. Ивгъуыд аз ацы регионӕн радих кодтой 9 миллиард сомы. Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕмы проекттӕн дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссардтой. Ныртӕккӕ амалхъом адӕмӕн стыр ӕххуыс кӕнӕм, фыццаджыдӕр грантты хуызы, уымӕй уӕлдай ма ӕфстӕуттӕ ӕмӕ лизинджы руаджы. Уӕдӕ куыстуӕттӕн рекламӕ скӕнынмӕ дӕр фӕкӕсӕм. Сӕйрагдӕр нын у Цӕгат Ирыстоны проекттӕй нӕ бон баххуыс кӕнын кӕмӕн у, уыдоны сӕмбырд кӕнын, се хсӕн хъӕууон хӕдзарады къабазы куыстуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ.